ciek lah. Tom yam ado siko, tapi aman yo makan itu aku. Di mana? Tom yam tu rancak tu, teh. Iyo, nyo. Patah-patah salero tu, tu. Urang Malaysia ngaleh yo. Iyo. Encik-encik urang kan. Encik. Urang awak lai sinan kena. Memang urang Malaysia. Malaysia. Kok kawin siko, eh, tahu. Kalau pakai baju ujan, urang di ma ujan tu? Caliak di Padang ujan. Dapek hubuang DP baru kan dak? Apo, eh? Chat, chat lai. Chat lai. Ah, jawab, eh. Chat, cibuak-cibuak lah pas tu, tapi dah sudah lah, baik ni jauah. Hari paujan lah siko. Ah, siko hari paujan lah dah, ceh. Nyo sadar dek sudah tu. Bisuak nampak dek urang, urang nampak dek ayah, urang takana dek ayah itu sudah tu. Kini tu yo. Indak mangalo sien tu nyo dukung-dukung. Jadi sien tu lah urang lah kan. Heran betul deh. Talalok eh main ni. Lah bategur apo? Bako kama pi takah ni kawan? Aceh. Kanteh tu je ya. Iyo. Apo ko nyo lah apo je nyo lah. Umuanyo lanjuik je. Kurangnyo samo Teh Yen ni le je. Ado cari lain lah je. Bantuak tu mangaja nyo pangek lah awaknyo. Tolong sampai sado tahu tapi ditinggaan kadang 2 bulan, 3 bulan sampai ndak ado tibo-tibo. Nyo tibo minta biayanyo je. Biaya sampai macam tu kan. Ini masalah lo apa arti? Sia masalah tu? Ayo dah, memang lah, memang salah yo Teh Yen yo. Tapi apo ko pernah nak babini yo lah baliak. Babininyo kan mancari kawan untuak bacarito, inyo kawan namonyo. Inyo dia kan jalan ka sakik kecek yo. Yo. Depresi bapak tu mah yo. Untuak ado kawan eh. Kok bajago namo mangawanan awak lah, malu kan? Iyo. Terkondisi ndak baa kan? Insyaallah nanti elok, elok baliak tu. Ado masuk nanti. Kalau kini ko tu, rumik awak jumpa kan. Ya lah. Lah mati awak, ayo baliak kan. Awak untuak iduik juo kan. Jadi sehat ko anak-anak ko akur kan. Yang salah tu yo nyo salahan. Kalau di anti unyinyo tu ndak mungkin ado kesempatan model tu, eh. Kesempatan tu si Dedek ke satu tu mah. Ha. Ayo lamak samba apa aja, sini aja lah apa langganan sih. Si Rama siko kan? Siko aja. Ha, di kafe kan. Oh. Udah pulang, baliak. Anu isi agak. Baliak mah. Baliak gitu udah pulang lagi, cek, cek, baliak ka pulang, udah pulang. Udah pulang. Ka baliak ko, ya, singgah tahu kan. Rama tu ka usulan ka Siwik, ado anak mandai tuangku. Nyo haji di anu Sungai Asap. Induak e urang Sungai Lawai, badakak jo Andai Jai induak e. Ah, ba kecek Siwik tu. Suwik tu ka ma gang, airport? Aku lah, cukup. Cukup. Maha ilang ndak jo, cik. Ilang tu kana tanyoan lah dulu. Wah, kami mah. Angku tu lah, maso lah 6 tahun ko lah pakai. Lah pakai tu ko. Lah. Nyo buka laundry dia lapuang-lapuang dah. Ado lo di cincin laundry-nyo. Ciwik tu ka ma ko masalah ilang, maso. Dah, anak lah pacar lo. Pacar lo. Yo. Lah mintak tiko tu mah. Awak serius yang ko je. Awak ko kan. Oh. Laki-laki tu. Wah, dia main je cucu dah. Yelah, ilia mudiak, asa mudiak si Rama kan nyo baduo pi tu mah. Ya, oh, rentan, eh. Payahlah untuk mancaliak, untuk mamisahkan tu. Itu yang tahu kan. Itulah batanyo laki-laki ko. Honda ko yo, Honda. Masuak, eh? Awak yang sebabnyo. Nah, awak buek kasus. Kalau di duit lampu sana, tak sangat ada di duit lain. Ado lah angok ciek di rumah. Ado angok simpanan ni. Truk ka dipotong, eh. Oh, truk samo jo kereta api panjang, eh. Iyo. Truk tu lele maremnyo panggil payah, eh. Iyo. Marem 1 meter baru bisa baranti. Yo, ndak bisa kontan lah. Mambaliak sinan. Iyo. Kalau kontan ndak samo manilantang aja. Lah pernah sih kok Pak Metek manilantang tu. Iyo, rem mendadak tu. Manilan dia mati, bang. Ndak sampai mair nah botol yo. Ndak. Oto nan metek antuan dulu. Bajua sinan. Jua. Padahal bali urang sinan tu, yo. Tak sakik tu sano, 6.000 bali kan, 6.000 ringgit, 20 juta lah. Dibawa urang ka Sabah, dibawa urang Sarawak, ka Kuching. Nyo untuang model tu paralu sinan nyo, anu, gardan duo kan. Tataknyo mayie pajak, eh. Ha, awak bidang awak manjaik. Tapi lo ka babau, eh. Babali dulu ado tu. Babali anggaran sano lah. Lai draw, ya? Lai. Labiah 20.000, 20 juta lah. Dia utang. Nyo sabananyo mambali sasuatu tu ikut kaparluan awak. Ndak paralu tu ndak usah. Iyo, eh. Yo, ndak mapakai ni. Iyo, urang sakadar manunjuak ka urang, kapuang ai kanau ni. Ikuik kaparluan awak, paralu baru bali. Ndak paralu ndak usah. Tu. Tu, bayia pajak nak mangai nyo, yo. Iyo. Siko dulu banyak kadai parabot, kini ado nampak. Ado nampak. Kalau nanti di siko ado parabot. Sampai kamari, sampai ka Basuang, mintak bagian tu. Bagian karajo ka urang. Mintak maambiakan, itu mintak bagian sabagian sajo kan. Belok kanan, yo? Yo. Terus, kan. Pendek-pendek kan, pendek. Tinggi 10 senti dia. Mano naiak kasuak banta tu? Itu banta tu lupo, tu naiak tu, besok naiak tu. Agak tinggi saketek dia kan. Cik anak-anak pun dah. Sagadang nak betek tu, sagadang si dedek. Dedek tu yo nak salam kancang. Bawa kancang je. Yo. Pas samo jalan bawa oto baduo. Buat buang kecewa, katinggalan balakang, kira. Jadi bawa rumah. Lah sasak lo sayo. Meter. Buang aia. Tadi banyak lah minum. Ko suruah buat meter di tapi jalan kan. Mano rancak tu, lancar tu. Sanga urang Sungai Nomor. Iyo. Nah, tadanga kan? Ado. Namo sungai. Operasi sudah. Iyo, tu, yo. Operasi lah. Tu prostat kan. Cak tu jadi tatahan. Yo, tu lah dibaliak dia, Pak. Ko suruah Pak Metek sadia. Ciek wan ado dah. Ado. Nan tu lah, susah. Ni suko banyak sama. Metek ke, taraso tu kadang sulit tanggayu je kan. Yo, iyo, ko ado. Bayang baliau ko, nak bersih kan. Oto barasiah yang ka ude. Yo, baleh. Ini untuak iko guno kan. Kalau urang nyo rasau itu nyo yang. Iyolah. Urang nyo maambiak oto baru tu kan buat. Lagi namo e yo. Iyo, nyo baru. Ado si Andi namo e. 120 lari e. Larian aja, ditambah aja deh. Tu metek tanduan tu. Nampak di apa, GPS kan? Nampak. Nampak surau dia. Surau. Siko jambak juo untuaknyo. Iyo. Untuak bos siko gampang. Jalan kaki. Jambak lah siko tu. Iyo. Payuang lupo anu nak, yang nak ambo kito tu nak yo. Payuang ado di rumah. Tiok hari ujan. patang nyo ndak ujan tu nak. Iyo. Ni badan ni, yo. Ndak pandai ni urang nan kai ni. Apolai lah nampak badan ni. Jahek nan kai Mas Riki. Sudah selo buko, selo sudah wetang, macam sampai jam 7. Pandai, yo. Teh, main apa, masih ke sana. Si Riki, si Zaid. Ambo nak dukun aja. Mangangnyo, yo. Ah, kan sudah lah, kan. Oh, rumah tingga. Ndak ado jalan. Ndak ado jalan. Itulah betul ko. Sinan lah bendungan lah tu. Si bendungan sajo, tapi itulah. Jalan. Sampai anu kan ado dah kan? Kita dua lah tu. Cuma belok ko goyang. Kanan. Tak boleh. Nah, sepanjang ada surau ni. Sepanjang mana ada surau? Surau yang di Pariaman ni. Siko urang Muhammadiyah, yo, dak surau. Sudah ni, maksudnyo. Dan doanyo tagak lai. Sudahnyo sumbayang tagak, ado doa kan. Lah takubua mayatnyo, ado doa rumah. Lah sudah tu mah sih. Batulis. Jadi, besar. Waduh, surau cak nah. Di anu tu ado surau di kapok ko, di Jalan Air Tajun.